Naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated ase boigo babwate doomerang ayio are aye chigauge 30 ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono ria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Yabutokire etageka eyemo igoro ye chinsa isano na ibere chi'omogaso oyo bwe rituko ria kabere ria ewiki, inche ngatire nyaboga ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere ey'obwege nkegima inche korwa ase omonwa bw'oimanyerero etore nere Wilson Makori nabo igo korwa ase estudio ya kabere Mark Wilson nere ogonkonya kweneke buna chibicha echi na amariogi ngoikera chire ase enchera ere ey'oboikeranu ikaranso eke nkomanyie egati yaria abere kagwateka korwa chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere chi'ense ya Kenya. Na togochaka nigo obonyabi obotindi bwenekigwa chinsemo chiaitumbe ebunge ya Obasi ekaunti ya Kisii buna enchera eyemo yokorwania nabo yogokora amariogo yogotinda nabo igo obo amariogo yobotinda nabo igo ebinyugwa biria bitancheiri. Gokwana chingaki araa obonyabi obo nigo omokaunti commander bwa ekaunti ya Kisii Ronald Kirui ateba nigo eserekari erachi kwenekia buna ngokorere chisegi echio chiokorwania amariogo yogotinda na ebinyugwa bitancheiri. Ase chingaki echio chinyasore nabo igo amarwa atancheiri chicomputer chiogosegeta ogoaka korondo nabo igo chimashini chiokoregereria chivideo chire chimbe nigo chianyorwa ase ensemo eyio ya Itumbe. Mumeona kwamba hapa pia tumeshika bangi ambao iko kwa aina inaitwa brooms. Hiyo ilikuwa inaendelea kutengenezwa ili iuzwe kwa soko, na tungependa kuambia mayouths wetu kwamba waachane na mihadarati, waachane na bangi. Bangi iko na iko na iko na iko na madhara kubwa sana kwa afya na hata watoto wetu ambao wanaenda shule watu tuweze waweze kuepukana na hizi. Wazazi wetu tuangalie watoto wetu sana. Hapa mumeona kwa hii soko tumeshika bangi, kwa hii soko again tumeshika hizi makompyuta hizi na ile filamu ambayo ilikuwa inaonyesha kwa hii kwa hii kwa, kwa, kwa hiyo duka ni filamu chafu aina ya pornography. So wazazi, usitume mtoto eti anaenda kucheza PlayStation. Hakuna PlayStation anaenda kucheza huko, anaenda kuonyeshwa filamu chafu eh? Na hiyo ndio ina, ina, inaangusha maadili mema katika, katika, katika jamii zetu. Kwa hivyo wazazi, tuchunge watoto wetu. Vijana tunawadhahadharisha kwamba vileo vya bangi inahadharisha maishani mwao. Vita hii ya operesheni kushika bangi na kushika chang'aa, vita hiyo tumezianzisha katika kaunti yetu ya Kisii yote, na kila boma lote ambao inafanya uhalifu ya kuuza bangi na kuuza chang'aa, kwamba siku zako zimehesabika. Kabla hatujafika, komesha kazi hiyo mara moja, kwa sababu tutafika kila boma. Na hapa Kisii tunaambiwa kwamba kuna wengine wamezingira hata maboma zao na perimeter wall, kwamba inafanya kuwa ngumu na kuweka ma CCTV kufanya kazi ya polisi kuwa ngumu kuassess pale. Naambia kwamba sisi tutafika pale, tutachukua ma search warrant na kuhakikisha kwamba mahali ambapo kumefungwa tutazifunja mpaka Omo yes omo ACC okenyenya Joseph Maina nigo aborire kanisa abantu nabo iga serikali kobwaterana buna enchera ya moyo koikiranirwa amagendero okwana chinga kicho kobeka rigena ryoboroso ase obwagachi bw'enyagitari ario kindo mwesisi oyo nigo aborire abananchi gwetanga korwa ase chia siasa chitari chingia. Ukiangalia hata kule kwetu, ukienda pale Thogoto Church of Church, hii ilikuwa inaitwa Church of Scotland, si ndio walileta hiyo kanisa iko pale Thogoto PCA. Na ukienda katika jamhuri yetu ya Kenya, hospitali kubwa sana ya macho iko wapi? Siko pale Thogoto, hospitali kubwa sana ya macho. Saa hii ukiwa na shida ya macho, ukiwa referred pale Thogoto eye center pale Thogoto, hiyo macho yako iwashinde, pengine sasa upelekwe ng'ambo. Kwa hivyo simeona historia ya kanisa na serikali na wananchi na mambo ya matibabu. Kwa hivyo tunashukuru kanisa sana kwa yale mambo ambayo mmekuwa mkiletea wananchi. Yule ambaye alikuwa anasema kuhusu hospitali alisema hii hospitali ilianzishwa 1948. 1948. Hiyo ni kitambo sana. Hapa kama kuna mtu ambaye alikuwa amezaliwa hapa 1948, pengine mmoja, pengine yule mzee, pengine ni kitambo sana, si ndio? Lakini nilikuwa nataka kuwapatia changamoto kidogo. Hiyo hospitali nimeitembea, nimeenda leo. Kwa nini hiyo hospitali iko namna hii? Kwa nini? Ha? Ndio imekuwa sasa hii hospitali ikawa ni kama vile President, the former President Moi, Mungu airehemu roho yake, siasa mbaya, maisha tuambiane ukweli. Unajua mimi huwa napenda sana sana, napenda kusema ukweli. Tukisema huu ukweli ya kwamba hapa kumekuwa na siasa mpaka sasa hiyo hospitali haiwezi ikaendelea, hiyo lazima iwe kuna ukweli. Hospitali ya 1948 saa hii inastahili kuwa level 6. Serikali nigo yagenderire komochio koreng'ana nebikora ebi bigendererete ase abanto bagenderere gochererwa na abande babeire bagoitwa. Gokwana omogaso orero ensemo yokoyamerera eserekari ekoragwa na Stephen Kalonzo Musyoka naboigo Eugene Wamalwa nigo yakwaneire ogochererwa kw'omojumbe o Juja omosike George Koimburi naboigo ogoitwa kw'omosasiroti ensemo eye Elgeyo Marakwet ase erieta Alois Bett. We also condemn in the strongest terms possible the murder of two Catholic priests, Father John Maina, who had just recently hosted the second deputy president. We also condemn the death and murder of Father Alois Cheruiyot Bett, who had also been paid a visit by DCI officers, only to be murdered shortly thereafter. We are in solidarity with the Catholic Church in demand for justice and holding to account those responsible for these heinous crimes. These violations are not only gross violation of the Kenyan Constitution, but also a violation of the African Charter on Human and People Rights and other international rights statutes, including the Universal Declaration of Human Rights 1948, to which Kenya is a signatory. I've always called for an end to abductions, and we thought when President Ruto, in answer to a question from a foreign journalist, saying that they have all come to an end, and all those that have been abducted and safely been returned to their homes and they reunited with their families. Only unfortunately to see this latest one of Honorable Koimburi. And just to answer a simple question, on Friday last week, the police who are looking for Honorable Koimburi did not get him. He managed to escape. The police continued to look for him. They arrested his driver. His vehicle is still at Muthaiga police station. That was Friday. And then on Sunday, is it rocket science to know the people that were hunting for Koimburi on Friday are the same ones who are looking for him on Sunday? It's a simple thing. So, IG Kanja, please do, you can tell that story to the birds, not to Kenyans. You hear stories like Mheshimiwa abducted himself. You really want to pray for those people because they are evil. You see the tattered clothes and things. He's lucky to be alive. And so we have one instrument, Constitution of Kenya 2010. And all public officers, from William Ruto to Mokonyi b'omorai bw'ensi ya Kenya mosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aenekeire abakenya buna eserekari nigo erache kogendereria neganga yaye yokwagacha chipara ase chinsemo aa ime y'ensi ya Kenya. Gokwana korwa ekaunti ya Isiolo mogasorero chingaki ache korototo bwagachi bw'epara ekero modogashe gochia kula mawe Kindiki nigo atebire epara eywo nigo erache gokonya gokora obobebu nabo igo oboibi bw'echombe obwabere bokoenekewa ase ensemo eywo ase gekabono iga. Wacha niseme ya kwamba nimefika hapa kuangalia ujenzi wa barabara kuu ambaye ni barabara ya kuunganisha mji wa Isiolo na mji wa Mandera katika sehemu ya kaskazini mashariki. Barabara hii ni barabara ambayo itagharimu bilioni 100 na itaunganisha kaunti za Isiolo, Meru, Garissa, Wajir na Mandera. Barabara hii ni takriban kilomita 749. Nitarudi baada ya miezi mitatu ili nihakikishe ya kwamba kazi inaendelea kama vile imepangwa. Contractor ameniambia baada ya miezi mitatu atakuwa ameongeza katika sehemu hii ya Isiolo Kulamawe kilomita mpya 15. Kwa hivyo nitakuja kuangalia Agosti, alafu tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe, sio sehemu hii peke yake lakini sehemu zote. Na barabara ikikamilika rais atakuja kuifungua katika wakati huo. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii tunaendelea vizuri. Nimeongea na contractor, nimeongea na jamii ya hapa, nafikiri kila kitu inaendelea vizuri. Nimesema ya kwamba barabara hii itaboresha usalama, pia itaboresha uchumi wa sehemu hii ambayo kwa muda mwingi imebaki nyuma kwa sababu ya kukosa miundo msingi sana sana ya barabara, lakini vile vile miundo msingi ya stima na network ya simu ama miundo msingi wa simu. Kwa hivyo Hii barabara itatusaidia kumaliza uhalifu na kupunguza visa vya uhalifu, aidha wizi wa ng'ombe ama wale ile maneno ya ugaidi ambao walikuwa wanatega mabomu katika ma Goikeraga abo mwancho omorogere nabo tochigoikire omweri bwa ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obong'e omoerio ikomi ninchikoirana iga iga na Wilson Makori tokoretera ayomo na ayande amange twara oborigeri borobia ase emerobio ya Getembe TV ekobwatia. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire eri kobwatoka chirangi chia Crown Paints eywo ere ecompany namba eyemo eywo ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire echio chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi yiga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose aase omanyete, gose chiria chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.